Hai, selamat hari Minggu semua dan salam sehat. Tuhan manupahi ruasna dohot damenang holongi barita honon nami tuaka sudut nanaing ru akau laon hagogoon pinatupani Tuhani rodi hamulia ona ima akanahu bege hami jalanahu boto hami sianaka opunami. Tuhan memberkati umatnya dengan damai sejahtera. Ia memberi perintah kepada awan-awan dari atas dan membuka pintu-pintu langit. Ia menghujankan mana untuk mereka makan dan memberi mereka gandum dari langit. Tuhan manupahi ruasna dohot damenang holongi sagu-saguni suru-suru ado di pangan nasida maradu mahapan nasida disi panganona tinongosna ditogu-togu nasida tutano habadia honda tudolokon nani ojar ni siamuna. Tuhan memberkati umatnya dengan damai sejahtera. Alleluia, alleluia, alleluia. Apalah holan si panganon hangoluan ni jolma alai dohot dona sahatani deba